Ada yang unik para hadirin yang dimulakan Allah. Itu beliau kalau kerja tugasnya beliau menimbang kopra itu beliau meletakkan batu nisan di sebelah tembangan kopra yang menjadi tugas beliau. Taruh batu nisan yang di kuburan itu. Ini sesuatu yang aneh, garib. Fatubal ghuraba Beruntung orang-orang yang aneh, aneh yang seperti ini, okay? aneh yang berdasarkan ilmu dan takut kepada Allah. Habib Hadi ditanya apa ni tujuannya, kok taruh batu nisan di dekat timbangan? Apa kata beliau? Ketika saya menimbang kopra, maka maka saya akan selalu ingat kepada batu nisan tersebut yang di sebelah timbangan. Sehingga saya akan selalu diingatkan oleh kematian Makanya timbangannya harus pas karena saya yang timbang dan saya akan dipintakan pertanggungjawaban kelak di hari kiamat oleh Allah Subhanahu wa taala. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله المليك القديم الواحد العزيز العظيم الشاهد الذي أبصر حتى الدبيب النمل في الجلامد وأصلي وأسلم على رسوله بيت القصائد محمد أفضل الحامد Wa ala alihi wa ashabihi al beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang alhamdulillah beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang yaitu al-imam al-habib hadi bin abdullah al-haddar sebuah kenikmatan sebuah kemuliaan bagi kita dapat menyibukkan waktu kita umur kita dengan ibadah bahkan dengan afdalul ibadah yaitu mencintai orang-orang saleh Karena ibadah cinta ini adalah ibadah yang paling besar tingkatannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salat kita jika tidak dibarengi dengan cinta kepada Allah, jika tidak didasarkan dengan cinta kepada Nabi Muhammad, maka ibadah kita nilainya sangat ringan, tidak berbobot. Tapi apabila didasari dengan cinta kepada Rasulullah rindu kepada Nabi Muhammad mengamalkan perintah Nabi karena cinta maka ini adalah orang-orang yang mendapatkan maqam kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dan pada pagi hari ini alhamdulillah kita membuktikan cinta kita kepada Allah kita membuktikan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita menghadiri haulnya para kekasih Allah Subhanahu wa taala karena mustahil tidak mungkin seseorang akan sampai kepada Allah kecuali harus melalui Nabi Muhammad dan tidak mungkin mustahil seseorang mendekati Rasulullah dekat dengan Nabi Muhammad kecuali harus melalui wali-wali Allah Subhanahu wa taala itu sudah rutenya sudah jalurnya semacam itu. Oleh karena itu ini adalah proses kita untuk mendapatkan ridha Allah. Semoga bukti kita hadir di tempat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan ridhanya kepada kita. Nabi Muhammad mengingat nama kita dan nanti di akhirat kita insyaallah akan ditunjuk dan diajak masuk bersama Nabi Muhammad ke surga Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah Alhamdulillah di haul Habib Hadi ini kita dapat melaksanakan kembali setelah sebelumnya tertunda dengan berbagai macam musibah. Alhamdulillah semoga ini adalah awal yang baik sebagaimana kita mengawali tahun baru Islam dengan haul dengan ibadah yang hebat. Semoga ini pertanda yang baik setahun ini kita penuh dengan kebaikan-kebaikan dan sebagaimana kita meminta kepada Allah kita telah berjuang dan berusaha dapat mengawali dengan yang baik semoga nanti ketika akhir hayat diakhiri juga dengan yang baik amin ya rabbal alamin sosok al-habib hadi bin abdullah al-haddar adalah seorang yang mastur indah nas Beliau tidak banyak dikenal di kalangan manusia pada umumnya, akan tetapi beliau adalah orang yang kita yakin terkenal di langit, terkenal di kalangan para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setiap anak Adam beramal ibadah, maka amalnya naik ke atas langit, dan malaikat pun tahu, "Lalu, bagaimana jika orang tersebut terus-menerus beribadah?" berarti malaikat sudah sangat kenal karena sudah sering lewat amalnya. Dan sosok Al Habib Hadi bin Abdul Haddar adalah orang yang tidak pernah putus dari zikrullah. Tidak pernah lepas daripada mengingat Allah. Beliau selalu berzikir kepada Allah baik secara zahirnya, lisannya maupun lebih-lebih lagi hatinya. Yang mana nanti lebih jelasnya kita akan dengarkan ketika pembacaan manakib beliau. Yang mana pada intinya kita hadir ini untuk memperbarui hubungan kita dengan orang-orang soleh. Menguatkan kembali ikatan kita dengan orang-orang soleh. Atau bahasa ringkasnya, bahasa cepatnya, kita saat ini sedang ngeces. Kita saat ini sedang ngeces menambah semangat, menambah kecintaan, menambah ibadah agar setelah pulang dari haul ini insya Allah semuanya akan semakin mantap lagi ibadahnya. Semakin semangat lagi ibadahnya. Yang malas solat sunnah akan semakin semangat solat sunnah. Yang malas hadir majlis ta'lim akan semangat hadir majlis ta'lim. Semua kita berharap biberkatil Habib Hadi bin Abdul Haddar. Amin. Ya Rabbal Alamin. Selanjutnya kami mewakili daripada keluarga besar Al Habib Hadi bin Abdul Haddar mengucapkan jazakumullah ahsanal jaza. Terima kasih yang sangat-sangat luar biasa kami haturkan kepada seluruh yang ikut andil dan berpartisipasi dalam pelaksanaan haul baik yang membantu dan mendukung secara moral maupun material, baik pemikirannya, baik dananya, baik bantuan tenaganya, semuanya, baik ibu-ibu yang ada di masak, baik yang membantu membersihkan, baik yang membantu proses parkir, baik semua dari ujung ke ujung yang ikut andil, maka kita yakin beliau Habib Hadi tahu satu persatu, dan beliau sangat bersyukur. Oleh karena itu kami mewakili keluarga besar mengucapkan terima kasih banyak. Dan juga kepada pemerintah Kabupaten Banyuwangi Ibu Bupati dan rombongan terima kasih banyak kami haturkan dan kepada seluruh hadirin hadirat dan juga obil khusus kepada para tamu-tamu Baik dari dalam dan luar kota, kami ucapkan ahlan wa sahlan bihudurikum wa jazakumullah ahsanil jazak. Selanjutnya, kami akan bacakan susunan acara pada pagi hari ini. Peringatan haul al-Habib Hadi bin Abdul Haddar. Setelah kita awali dengan pembacaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka selanjutnya kita saat lagi akan mendengarkan pembacaan manaqib biografi sejarah tentang Al Habib Hadi bin Abdul Haddar yang mana ini adalah acara intinya supaya kita mengenal mengetahui sedikit daripada kisah-kisah beliau agar nanti bisa dibuat oleh-oleh ketika pulang dan bisa kita tiru sedikit demi sedikit ditiru karena kata Al Habib Ahmad bin Hasan Al Attas seorang ulama besar beliau mengatakan Tariqus Salaf kadukanil kabir Tariqus Salaf jalannya para salaf kehidupannya orang-orang soleh Itu diibaratkan seperti sebuah mall, sebuah supermarket, toko yang besar yang lengkap. Apapun yang kita mau, ada di situ. Kita masuk mall, mau cari sayur, ada cari baju, ada cari makanan, ada semua. Ada begitu juga contoh kehidupan para wali ini, kita bisa kita pilih. Yang berdagang silakan tiru dari cara berdagang Habib Hadi. Yang beribadah silakan ditiru bagaimana cara ibadahnya Habib Hadi. Apapun yang mau kita kerjakan ditiru daripada kehidupan orang-orang saleh supaya kita tidak keluar dari real mereka. Ya. Kita ikuti cara mereka karena mereka tidak melakukan sesuatu kecuali sudah berusaha sesuai dengan apa-apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Bukan sun, bukan terserah saya, bukan enaknya saya, bukan para salaf itu ketika melakukan sesuatu mereka sudah berusaha supaya sesuai sebagus mungkin oleh karena itu Habib Ahmad bin Hasan Atas mengatakan kedukanil kabir, seperti toko yang besar mau apapun yang dipilih ada oleh karena itu ini kesempatan mulia kita dengarkan nanti pembacaan manakib supaya kita bisa mengambil dan membawa pulang oleh-oleh tersebut. Setelah itu, setelah pembacaan manakib akan dilanjutkan dengan al-mawaidul husna. Ceramah-ceramah kemudian ditutup dengan yasin tahlil dan diakhiri dengan talqinul zikir oleh al-habib Abdul Gadir bin Hadi al-Haddar. Semoga acara ini berjalan dengan lancar dan semoga kita mendapatkan keberkahan dan kita berharap juga kita berdoa Semoga putra putri Al Habib Hadi bin Abdul Haddar yang masih hidup diberikan panjang umur sehat wal afiat. Yang yang telah meninggal dunia Allah angkat derajatnya, Allah ampuni dosa dosanya dan Allah kumpulkan bersama ayahnya dan datuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian sambutan sekaligus buah acara. Mari kita ikuti acara selanjutnya yaitu pembacaan manakib. الحبيب هادي بن عبد الحدار الذي كان يشرحه أخينا الحبيب صالح بن علي زين العابدين المهضار فعليه فليتفضل مشكورا <applause> <applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت الا فرجه الله وعلى اله وصحبه ومن والاه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا رسول ولا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمه الله عدد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوه الا بالله اما بعد sekelumit manaqib atau biografi Sayyidil Jad Al-Imam Al-Habib Hadi bin Abdullah bin Umar Al-Haddar Beliau adalah putra dari Al-Habib Abdullah bin Umar bin Abdullah bin Salih Al-Haddar Hingga kemudian berlanjut nasab beliau kepada kakeknya yang mulia Syekh Abi Bakar bin Salim. Dan rantai emas ini terus bersambung kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin, putra Sayyidina Hussein, putra Sayyidina Ali bin Abi Talib, beserta istri tercinta beliau, Al-Hubabah Fatimah Zahra, bintar Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Habib Hadi dilahirkan di kota ini, kota Banyuwangi. Pada tahun 1325 Hijriah atau bertepatan dengan 1908 Masehi. Beliau terlahir dari seorang wanita mulia yang bernama al syarifah Al-Hubabah Syifa binti Mustafa As-Saqaf disebutkan di antara perangai mulia Al Habib Haditat tatkala masih berumur kanak-kanak berhadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dipersilakan hadirin yang sudah hadir duduk tamu yang datang diberi kenjalan saja Di antara sifat mulia beliau Diceritakan oleh Syekh Muhammad Mar'i. Tatkala Habib Hadi bermain bersama teman-temannya melewati sebuah kebun di antara salah satu temannya menaiki salah satu pohon di kebun tersebut untuk mengambil buahnya. Maka tatkala Habib Hadi mengetahui perilaku temannya, Habib Hadi segera meninggalkan teman-temannya karena tidak senang melihat mereka mengambil barang miring orang lain. Bagaimana akhlak yang baik ini tentunya adalah hasil didikan yang diberikan oleh orang tuanya, ayah dan ibunya. Pendidikan yang tidak hanya berupa lisan saja, teori-teori saja, Namun juga contoh praktik dari perbuatan ayah dan ibunya di dalam mendidik putra putranya di antara Al Habib Hadi bin Abdullah bin Umar Al Haddar. Tepat pada usia sembilan tahun, Al Habib Hadi ditinggal wafat oleh ibunda tercinta Al Hubabah Syifa bintah Mustafa as As Sehingga tidak berselang lama dari kewafatan ibunda beliau Al Habib Hadi dibawa oleh ayahanda menuju negeri Yaman untuk belajar ilmu agama. Dan kota yang dikunjungi pertama kali adalah kota Gaten Hadramaut. Sehingga selama berada di negeri para auliya tersebut Hari-hari Habib Hadi dipenuhi dengan kegiatan belajar ibadah, mengkaji kitab dengan para ulama dan para guru yang mulia di tempat tersebut. Di antara salah satu sikap yang menonjol dari Habib Hadi adalah beliau memiliki semangat yang tinggi di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga diceritakan Al Habib Hadi bin Abdullah Haddar Apabila sudah datang bulan Ramadhan para hadirin yang dimuliakan Allah, beliau bersemangat melaksanakan salat tarawih dari tempat yang satu ke tempat yang lain, dari masjid yang satu masjid yang lain. Bahkan beliau menghabiskan semalam suntuk di dalam malam-malam bulan Ramadhan untuk menghidupkan dengan amal ibadah di antara salat tarawih berpindah-pindah. Sehingga kebiasaan ini membuat ayahanda beliau Al Habib Abdullah bin Umar Al Haddar dalam tanda kutip marah kepada Habib Hadi sembari berkata ya Hadi kamu didatangkan ke sini bukan hanya untuk tarawih saja kamu didatangkan di sini wahai Hadi tujuan utamanya untuk menuntut ilmu. Sehingga jangan kau habiskan satu malam hanya untuk salat tarawih saja. Bagaimana perhatian seorang ayah para hadirin yang dimulakan Allah terhadap putranya Al Habib Hadi tatkala menuntut ilmu sejak masih kecil tetapi ada sesuatu yang kurang pas bukan salah tapi kurang pas. Masih muda. Untuk datang ke negeri yang jauh belajar. Tentunya porsi belajar harus lebih banyak. Karena dengan ilmu. Seseorang akan bisa menjalani hidup dengan baik. Dan tanpa ilmu. Ibadah apapun saja ditolak oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amalhu mardudatun la tuqbalu setiap orang yang beramal tanpa didasari ilmu maka amalnya ditolak oleh Allah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian beranjak memasuki usia dewasa ketika itu umur 11 tahun beliau kembali kehilangan orang tua beliau yaitu ayah anda beliau Al Habib Abdullah bin Umar Al Haddad. Akan tetapi kewafatan ayahnya Kewafatan ayah anda Al-Habib Abdullah tidak membuat semangat Habib Hadi belajar pupus dan menurun. Bahkan Habib Hadi terus bersemangat mencari ilmu dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya sikap-sikap mulia Al Habib Hadi Al Haddar tatkala itu bagaimana kecintaan beliau kepada saudaranya adiknya yang bernama Al Habib Muhammad bin Abdullah bin Umar Al Haddar Di suatu hari Al Habib Hadi mendapatkan dua potong roti dan secangkir kopi selesai salat berjamaah di masjid Namun karena adiknya tidak mendapatkan maka dua potong roti tersebut dan secangkir kopi diberikan kepada adiknya. Habib Hadi memilih untuk berpuasa. Riyadhah dan mujahadah beliau dalam mencari ilmu dan beribadah sejak muda. Adapun salah satu bentuk pendidikan Habib Hadi yang ketika itu masih anak-anak umur 11 tahun. Di dalam mendidik adiknya membimbing adiknya. Bahkan pernah diceritakan Al Habib Hadi al-Haddar masih muda mendapati adiknya mendap membawa buah kemudian ditanya oleh Habib Hadi, "Dapat dari mana kamu?" Si adik menjawab ngambil yang jatuh di kebun sebelah. Mendengar jawaban sang adik Habib Hadi menunjukkan wajah marah sembari berkata kepada adiknya, "Kembalikan ke tempat kamu mengambil buah itu." Sang adik pun akhirnya menuruti perintah Habib Hadi mengembalikan buah yang Habib Hadi al-Haddar yang mana beliau belajar di Hadramaut Habib Hadi mempunyai banyak guru Salah satu guru mulia beliau adalah Habib Muhammad bin Hadi As-Sagaf Syewun Hadramaut Habib Muhammad bin Hadi As-Sagaf Syewun para hadirin yang dimuliakan Allah adalah murid daripada al-Habib al-Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al Habshi penyusun kitab Maulid Simtud Durar yang sudah tidak asing lagi kepada kita. Dan di antara kawan Habib Hadi Al Haddar ketika belajar di pondok Al Habib Muhammad bin Hadi tersebut, kawannya Habib Hadi adalah Al Habib Abdul Gadir bin Husain As-Saqaf, menantu Al Habib Ja'far bin Syekhan As-Saqaf Pasuruan. disebutkan juga bagaimana Habib Hadi tersebut menjadi murid tercinta di antara murid-murid tercinta di dalam hati gurunya Habib Muhammad bin Hadi. Bahkan terlihat dan terkesan guru beliau Al Habib Muhammad bin Hadi memberikan perhatian lebih kepada Habib Hadi. Dan sekitar umur 20 tahun Al Habib Hadi Al Haddar kembali pulang ke Indonesia dan kembali ke kota kelahirannya Banyuwangi alhamdulillah jadi harus sadar saya panjenengan masyarakat Banyuwangi nggih Banyuwangi juga kota yang melahirkan para wali-wali Allah yang banyak Banyuwangi kota walinya Allah Banyuwangi kota ulama semoga tertanam di hati saya panjenengan dan kita kenalkan kepada anak turun kita Banyuwangi adalah tempatnya para awliya dan ulama Setelah beberapa waktu Semenjak kepulangan beliau di kota Banyuwangi Beliau kemudian bekerja mencari nafkah Dan berdagang menjadi pilihan pertama beliau Beliau disebutkan berjualan sarung, kain batik di pasar yang beliau ambil di kulak dari kenalannya Haji Abdul Aziz dan juga di antara partner kerja beliau Al Habib Muhammad Mugebel Kota Gersik. Dalam hal berdagang Habib Hadi memiliki keunikan dalam cara berdagangnya. Kita ulang-ulangi terus cerita Habib Hadi. Wa yang diulang-ulang semoga tambah manis di telinga kita, tambah teringat terus pada sosok-sosok mulia untuk kita tiru di dalam perilaku kita sehari-hari. Beliau Habib Hadil Haddar apabila berdagang para hadirin dimuliakan Allah kalau menentukan harga, beliau sebut harga pokoknya. Tapi jujur, bukan dusta. Saya ambilnya sekian. Kalau bisa ditambah untuk ongkos kirim dari harga pokoknya. Bahkan di antaranya almarhum Ki Haji Hasan Abdullah Glenmore. Itu beliau pernah tanya sama Habib Hadi, Habib, apa antum tidak rugi dengan jualan seperti ini? Apa kata beliau? Tidak apa-apa saya rugi yang penting saya tidak merugikan orang lain. Atajrus saduk yuhsyaru ma'al anbiya yaumal qiyamah. Pedagang yang jujur kumpulnya nanti di hari kiamat beserta para nabi. Begitulah sabda baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan pula beliau Habib Hadi juga pernah bekerja bersama keluarga beliau. Beliau bekerja menimbang kopra dulu di timur pelabuhan. Ada yang unik para hadirin yang dimuliakan Allah. Itu beliau kalau kerja tugasnya beliau menimbang kopra itu beliau meletakkan batu nisan di sebelah tembangan kopra yang menjadi tugas beliau. Taruh batu nisan yang di kuburan itu. Ini sesuatu yang aneh, garib. Fatubah lugaraba. Beruntung orang-orang yang aneh, aneh yang seperti ini, okay? aneh yang berdasarkan ilmu dan takut kepada Allah, bukan aneh yang ngawur tanpa ilmu, apalagi caci, apalagi cari popularitas. Ini aneh karena takut kepada Allah serta didasari ilmu. Habib Hadi ditanya apa nih tujuannya kok taruh batu nisan di dekat timbangan? Apa kata beliau? Ketika saya menimbang kopra, maka maka saya akan selalu ingat kepada batu nisan tersebut yang di sebelah timbangan sehingga saya akan selalu diingatkan oleh kematian makanya timbangannya harus pas karena saya yang timbang dan saya akan dipintakan pertanggungjawaban kelak di hari kiamat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Setelah sekian lama bekerja di tempat saudara beliau, kemudian Al Habib Hadi memutuskan untuk berhenti dan bekerja dengan pekerjaan yang lain. Bahkan di kesempatan ini beliau lebih bisa memiliki waktu luang untuk menentukan waktu-waktu beliau bukan hanya untuk bekerja tapi juga tidak mengosongkan waktunya untuk hadir di majlis-majlis kebaikan. Di antaranya beliau sering hadir majlis Bahkan sampai di luar Banyuwangi. Di antaranya majlis yang sering beliau datangi adalah majlisnya Habib Ali Al bin Abdurrahman al habsyi Kuitang, Jakarta. Yang sampai sekarang makmur dengan majlis ta'lim dan majlis zikir. Dan juga beliau hadir sering di rohah yang diadakan di rumah Al-Habib Abu Bakar As-Segaf Gresik. Dan juga di tempat-tempat yang lain. Bahkan juga Habib Hadi sering berkunjung ke rumah Al Habib Ja'far bin Syekhan As-Segaf Pasuruan. Bahkan disebutkan Al Habib Hadi mempunyai hubungan yang luar biasa kepada Habib Ja'far bin Syekhan As-Segaf Pasuruan. Diceritakan pada hadis yang dimulakan Allah. Suatu hari Al Habib Ja'far memegang tasbih. Yang tasbih tersebut Diri ceritakan diperoleh Habib Ja'far ja dari Al Habib Hussein bin Muhammad bin Tahir Al Haddad, Jombang. Halnya di Surabaya, makomnya ada di Tegal. Al Habib Hussein Al Haddad. Al Habib Hussein Al Haddad mendapatkan tasbih tersebut dari Al Habib Alwi bin Ali Al Habshi, Solo. Dan Al Habib Alwi bin Ali Al-Habshi memperoleh tasbih tersebut dari ayahanda beliau Al-Imam Al-Gutub Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habshi sahib Simtud Durar Habib Jaafar memegang tasbih tersebut beserta beberapa orang di majlis beliau kemudian Habib, Habib ja berkata siapa yang memegang tasbih ini akan dibuat merasa kenyang dengan zikrullah Maka sontak orang-orang yang dihadir di majlis Habib Ja'far ingin mendapatkan tasbih tersebut. Tapi ternyata Habib Ja'far mengatakan kepada yang ada di majlis tersebut, tunggu dulu. Sebentar lagi orang yang patut menerimanya akan datang. Dan tak lama yang datang adalah Al-Habib Sayyidil Jad Hadi bin Abdullah bin Umar Al-Haddar. Dan diberikan kepada Habib Hadi tasbih tersebut. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dalam perjalanan hidup beliau Al Habib Hadi juga pernah mengalami ujian-ujian. Bahkan ujian yang berat para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga patut kita dengarkan juga, kita perdengarkan juga ke telinga kita, ke hati kita. Bagaimana ujian-ujian orang-orang saleh terdahulu sebagai pecut buat kita kesemuanya. Di antaranya Al Habib Hadi bin Abdul Haddar pernah sakit batu ginjal yang di, sehingga diputuskan untuk diambil dan diangkat di operasi. Pada waktu itu Habib Hadi dibawa ke rumah sakit yang ada di kota Kediri. Dan ketika itu dengan peralatan operasi di zaman itu tidak semodern zaman sekarang. Tim dokter mempersiapkan alat untuk membius Habib Hadi agar tidur dan tidak merasakan sakit. Karena keluarga, cerita keluarga putra-putra Habib Hadi itu sobekannya hampir setengah perut itu. Dari depan ke belakang. Bekas operasinya itu. Kalau mungkin operasi sekarang hanya 5 cm mungkin. Tapi kalau dulu bekasnya itu hampir setengah perut yang dibelah. Kemudian salah satu dokter yang akan mengoperasi Habib Hadi itu orang Eropa. Itu berkata ke Habib Hadi, "Sudah siap untuk dibius, Bapak?" Habib Hadi bertanya, "Apa itu bius?" Maka dokter menjawab, "Bius itu suntikan untuk menghilangkan kesadaran agar supaya tidak merasakan sakit." Apa kata Habib Hadi kepada dokter tersebut, "Wahai tuan, kalau anda mau mengoperasi saya silahkan tapi jangan pakai bius tidak usah dibius saya langsung saja terkejut dokter ini dokter tersebut kaget bahkan Habib Hadi dengan tegasnya menolak untuk dibius sehingga sempat tertunda proses operasi bahkan dokter sampai menemui keluarga beliau adik beliau Al-Habib Muhammad Al-Haddar Diceritakan juga tatkala Habib Hadi di operasi tersebut di rumah sakit tersebut hadir Al Habib Saleh bin Musin Al Hamid Tanggul. memang hubungan Habib Hadi dengan Habib Saleh sangat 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 dekat. Habib Muhammad bermusyawarah kepada Habib Saleh bin Musin Al Hamid Tanggul menceritakan keanehan yang diminta oleh Habib Hadi operasi dak asa dibius. Apa kata Habib Saleh kepada Habib Muhammad? Ya Muhammad, turuti apa yang diminta saudara kamu. Ikuti yang diminta aku, ikuti. Saudara kamu minta itu, ikuti. Sehingga perjanjian, Habib Hadi dioperasi tanpa bius. Setelah operasi selesai, doktor pun keluar menemui keluarga Habib Hadi sambil mengatakan, saya tidak pernah mengoperasi orang tanpa bius, seperti memotong roti. Tidak ada gerakan sama sekali. Setelah itu Habib Hadi dipindah ke ruangan lain. Namun ketika hendak dimasukkan ke ruangan tersebut, Habib Hadi berkata kepada perawatnya, "Jangan masukkan saya ke ruangan ini." Perawat pada bilang, "Ini ruangan memang khusus bagi pasien yang setelah operasi harus masuk sini." Kata Habib Hadi, "Ndak, saya tidak mau masuk karena di situ ada salib, tidak mau saya." Maka perawat tersebut lapor sama dokter tadi. Pasiennya tidak mau masuk ke ruangan tersebut. Kata dokternya, itu apa yang dia mau ikuti saja, ikuti, ikuti. Minta apa saja ikuti sudah. Tidak cukup sampai di situ perhatian dimulai Allah. Setelah berada di kamar yang baru, orang-orang pun mulai masuk menuju Habib Hadi. Maka perawatnya mengatakan kepada para tamu, ini baru dioperasi, tidak boleh menerima tamu. Tidak boleh masuk tamu, tidak boleh menemuni tamu. Ini ruang isolasi. Mendengar mendengar tersebut Habib Hadi berkata, "Kalau tamu saya tidak boleh masuk ke sini, biar saya yang keluar saja menemuni tamu." Oh. akhirnya para tamu beliau diizinkan untuk masuk dan menemui Habib Hadi al-Hasil. Seluruh peraturan rumah sakit dipending dulu. Khusus untuk Habib Hadi al-Haddar pelajaran yang luar biasa yang ditunjukkan di dalam kehidupan Sayyid Al-Jad Al-Habib Hadi bin Abdullah bin Umar Al-Haddar beliau wafat di umur 68 tahun Hijriah pada hari Kamis tanggal 4 Muharram 1393 Hijriah atau bertepatan dengan 8 Februari 1973 dengan meninggalkan tujuh orang putri dan satu orang putra yang bertindak sebagai imam dalam mensalati jenazah beliau adalah al-habib al-imam Abdul Gadir bin Husain as menantu daripada Habib Jaafar bin Syekhana Saqqaf Pasuruan Kemudian beliau dimakamkan di lingkungan pemakaman keramat Latang Banyuwangi. Disebutkan oleh sebagian orang saleh man arada ayalama hakikatal hal falyabhath anha fi tarajim haula irrijal. Para hadirin dimuliakan Allah, siapapun di antara kita yang ingin tahu apa tujuan hidup ini? Untuk apa hidup ini? Untuk apa kita diberikan umur oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Kepengen tahu tujuannya, hakikatnya? Apa kata orang-orang saleh terdahulu? Maka baca cerita orang-orang saleh terdahulu, baca cerita biografi para awliya Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga memberikan kesedaran kepada kita kesemuanya, bertambah semangat beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala bertambah semangat menghidupkan sunnah baginda besar Nabi Muhammad SAW dengan cara mengikuti jejak para wali-wali Allah Subhanahu wa taala para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekian biografi singkat semoga bermanfaat kurang lebihnya mohon maaf wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh